Belakang sini, Mbak Yes. Amang ini kalau soropan, kau geger no, kau. Tengok gigi dia habis, makan kentang. Gorengan kau makan. Iyo. Bagi dari pendek. Siang-siang, eh. Iyo, ganti baru. Kalau turun pun aku maju-maju. Penonton lah rame, jangan tambah nyempit ke tempat. Betul lah, banyak tambah nyempit. Aku lewat banyak lagi. Kau lewat, eh, melidah, untuk apa? Ah, sekarang lewat. Jadwal itu sudah harus diatur. Hah? Jadi, ada jadwal. Mundur balik, mundur balik. Jangan tinggal apa lagi itu, coba. Senyum, Mas. Request. Bagus. Iya. Hari sudah malam. Cuaca semakin panas. Ayo, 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 ayo. Oi, tak bengkok. Kasihan yang dulu. Tergantung yang dulu. Kurang depan pulo kau. Ya, jangan nyepat kau. Kurang depan. Kagak, balik. Balik kita juga. Tapi balik jauh, biasa bae. Iya. Ada, ada tukang ngetrek. Ada tukang ngetrek. Ada pipi itu lah. Ada pipi. Pipi baju merah tadi. Iya, agak itu ini lah. Enak ya, ada, ada. Asik, asik. Aing macan. Jangan malu lah, Bu. Ah, balik. Rumah bae malam. Macam-macam tadi. HP iPhone baru. Balik, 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 balik. Masuk, masuk, masuk. Sepak. Uang. Uang pada pegang-pegang. Bang payung. Aku sering bengkok miring uang aing, musik reog. Lanjut. Ngomong harus tegang. Payah ketek. Biar. Ah, kaki aku. Mana, Boy? Balik. Mana Boy yang? Kan? Kalau sekarang mabuk kan? Cuma tadi dak mabuk. Buta-buta kalah. Aku kata ke tadi tu, dak usah jarang. Jangan digantung ni minyak tu, pakai-pakai. Ada pagi lagi. Carane. Banyu, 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 banyu. Banyu, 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 banyu.